Il est né à Poto, Brazzaville, dans les années 90. Un quartier où la poussière danse avec la musique et où chaque visage raconte une histoire. On l'appelait Djigui, ce qui veut dire espoir. Son père, Cheikh, un Malien au regard franc, tenait une quincaillerie. Sa mère, Mariama, ivoirienne, régnait sur la saveur des bananes, plantains et du poisson braisé. Entre les odeurs de fer et d'épices, Djigui grandissait, curieux du monde. À seulement 4 ans, Djigui rêvait déjà grand. Ses gants de boxe, faits de chiffon et de ficelle, le transformaient en champion du monde. Parfois, il imitait Mike Tyson, mimant les coups devant un miroir cassé. Dans la boutique de son père, il s'asseyait sur des sacs de ciment pour écouter Salif Keïta. Les mots, les sons, les images, tout nourrissait son imagination. Puis vint l'année des bruits sourds et des visages fermés. Juste après l'élection présidentielle, les rues de Brazzaville se remplirent d'hommes armés. Les coups de feu effaçaient les rires d'enfants. Le père de Djigui savait qu'il fallait partir. « Il faut que tu connaisses ton sang », disait-il en parlant du Mali. Ce départ serait un aller simple. Ils prirent la route à l'aube dans un vieux bus coloré. Les chants des passagers se mêlaient au grincement du moteur. Djigui collait son front contre la vitre, découvrant des paysages qu'il n'avait jamais vus. Chaque village traversé était une promesse. Mais au fond, Cheikh semblait porter un fardeau invisible. À leur arrivée au Mali, les retrouvailles familiales furent de brèves. La guerre avait laissé des cicatrices dans les cœurs et la vie reprenait dans un silence inquiet. Quelques semaines plus tard, Cheikh tomba malade. Une nuit, Djigui le vit fermer les yeux pour la dernière fois. Il n'avait que 6 ans. Ce jour-là, il comprit que les racines pouvaient aussi pousser dans la douleur.